Haaix, mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Zungv heuc duqv se duqv la'sic camv hnoi yie mv ziux video faaux naaiv. Ih hnoi naaiv yie guangc jienv ziangh hoc ziux norm video faaux naaiv YouTube bun mbuo liemh nzoih mienh muoz yietc zungv mangc oc. Gorngv taux aav dangh mangc liuz, mbuo mienh muoz buatc yaauc nyei nor, siev zengv zanc nor buoz-ndoqv nyei aengx caux zengv share norm video bun caux mienh muoz deix duqv mangc, duqv hiuv duqv. Hitv cingv taux mbuo zungv liemh nzoih mienh muoz mangc, yie oix gorngv taux dongh mv deix la'haux. Naaiv wuov nzunc yie mbuo zungv mingh kangx daaih. Naaiv nyei die nyei maa mbuo ninh mbuo mingh kangx daaih orqc, yie mbuo aengx mingh caux ninh mbuo nyiex daaih duqv ih hnyangx maiv maaih camv. Ih hnyangx se maaih duqv i buo buix, i buo buix hnangv. Mv deix se mbuo heuc zoux la'haux. Ninh yiem wuov ga'ndiev guaan orqc, hnangv wuov Janx-Zei heuc zoux taux guaax, hnangv wuov Janx-Kaeqv heuc zoux wuov cauv kuaax orqc. Ndau naaiv yie bun mbuo liemh nzoih yietc zungv mienh muoz-doic mbuo mangc, mangc mbuo hiuv duqv se ninh nyei, ninh se fungc deix nor heuc oc. Naaiv orqc, dongh norm la'haux naaiv zinh ndaangc yie zungv ziux camv mi'aqv. Naaiv ih hnoi naaiv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh meih mbuo hiuv duqv wuov Janx-Kaeqv nzaangc nyei oc, meih mbuo fiev norm nzaangc naaiv bieqc mingh. Naaiv mbuo Janx-Zei heuc zoux naaiv taux guaax orqc. Naaiv Janx-Kaeqv nzaangc naaiv heuc zoux cauv guaax. Naaiv ninh cuotv liuz ninh maaih camv nyungc nyei ni. Meih mbuo mangc naaiv. La'haux se ninh se hnangv hnangv naaiv lorqc, maaih camv mienh muoz maiv gaengh buatc jiex orqc. Naaiv ninh, naaiv se ninh guaan, ninh guaan liuz se ninh ziangh guaan naaiv ninh maaih yietc norm hnangv ninh ndoih, yietc norm ndoih naaiv ninh camv buonc se yie zungv buatc ninh ziangh i dorh hnangv nor deix. Naaiv se wuov la'haux lorqc, yietc dorh dorh naaiv ni. Ninh se hnangv nor deix. Ziangh daaih se mbuo se yietc mueiz mueiz daaih hnangv nor deix. Liuz aqv, dongh mv diuh naaiv se ninh se heuc duqv se yiem ninh ziangh nyei dorngx se ziangh dorngx hlang nyei. Yiem dorngx hlang nyei ninh cingx daaih ziangh duqv cuotv biouv oc. Caux zengv ndau wuov hnangv yie mbuo norm dorngx, yie mbuo naaiv Lai Châu naaiv se ndau wuov zuangx mv diuh naaiv ninh la'sic yaauc. Lai Châu caux Lào Cai, Lai Châu, Lào Cai caux wuov jiex Hà Giang. Dongh deix aqv, gorngv zuqc mv deix i buo norm dorngx se ndau wuov zuangx mv diuh la'haux ninh se zuangx duqv yaauc. Liuz aqv, yie oix gorngv taux bun mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv se dongh norm la'haux naaiv se ninh se ndau wuov zoux haaix nyungc orqc. Yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem yie mbuo norm laangz orqc, fai se gorngv yiem yie mbuo naaiv Lai Châu naaiv, baeqc norm dorngx, baeqc norm, heuc zoux baeqc norm nquenc, ninh mbuo nongc mv norm la'haux daaih zoux nzuov maiv nongc nor yie mbuo maiv hiuv duqv. Mv guoqv se hnangv yie mbuo yiem yie mbuo norm laangz orqc, Iu-Mienh nyei norm laangz se yietc zungv nongc dongh norm la'haux naaiv. Nongc norm la'haux mbuo cauv daaih, mbuo zoux cauv daaih se mbuo zoux benx mbuonv daaih, mborqv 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 zong benx mbuonv daaih mbuo zorpc zengv wuov nzuoqc orv mbuo daaih zoux nzuoqc ndaauv wuov oc. Zoux nzuoqc ndaauv se haaix dauh zungv mbuo nongc wuov orv wuov orqc, nongc orv njunc mbuo zorpc zengv naaiv la'haux mbuo zoux muonc daaih se wuov biou, an zengv wuov nzuov biou. Yie gorngv daaih ninh zungv ninh mv nangc maaih guan nangc maaih dueiv orqc. Liemh nzoih mienh muoz haaix dauh mbuo bieqc hnyouv nor mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv nyei. Aengx maiv bieqc hnyouv nor mbuo aengx muangx liuz mbuo ganh aengx hiuv duqv daaih bun mbuo bieqc hnyouv oc. Se hiuv duqv yie gorngv haaix nyungc oc. Liuz aqv, aengx nyic daaih nyei ninh se dongh mv norm la'haux naaiv se ninh se ndau wuov heuc duqv se ndie, zoux ndie la'sic yaauc oc. Hnangv mienh gorngv ndau wuov mbuo mienh muoz-doic, da'yietv se mbuo nyei ga'sie fiex aqv. Oc, yie mbuo naaiv nor yie mbuo heuc zoux ga'sie yangh. Maaih norm baav dorngx mbuo heuc zoux ga'sie fiex orqc. Meih mbuo nongc mv norm la'haux se ninh se la'sic yaauc oc. Meih mbuo zorqv maeqv ninh nyei la'haux nyim daaih. Oc, maeqv nyim daaih nongc oc nziux. Meih mbuo nziux biaa norm juqv norm hnangv ninh kuv ndau wuov longx nyei aqv, dongh norm naaiv ga'sie fiex. Liuz aqv, aengx gorngv taux ndau wuov mbuo maiv oix nziux nor se mbuo hnoi deix mbuo mborqv naaiv yietc norm norm la'haux daaih, mbuo mv nongc, maiv zuqc nongc camv. Mbuo nongc naaiv yietc norm hnangv nor deix hnangv. Liuz aqv, mbuo mborqv daaih zorpc zengv sung, meih mbuo an taux buo kuaaiv sung nor. Liuz aqv, dorh mingh buov, buov daaih meih mbuo hopv, hopv liuz yietc nzunc i nzunc se meih mbuo nyei ga'sie fiex haaix dauh ga'sie fiex se longx aqv. Liuz aqv, aengx nyic daaih hnangv nor wuov mienh gorngv, mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo ba'laqc buov haa cung, gaang mbiaatc cung, mbuo yaac nongc dongh naaiv, mbuo dorh daaih nyanc aqv fai mbuo dorh daaih buov daaih hopv zorpc zengv sung naaic yaac yaauc. Liuz aengx deix faam nyei mienh gorngv, mbuo nyei nzuqc baengx, nzuqc baengx zueiz orqc. Nzuqc baengx mbuo tauv qiex cuotv daaih mbuo muangx mv haiz zueiz, guonv ga'nyiec mienh muoz ninh mbuo muangx haiz ninh mbuo haiz mbuo nyei nzuqc baengx zueiz nor mbuo dorh mv diuh daaih. Naaiv mbuo hnangv nor deix, mbuo zoux, mbuo zorqv ninh nyei nyim daaih oc. Mienh muoz-doic, mbuo zorqv ninh nyei nyim daaih se gunv ngaatc liuz nqorm zengv. Meih mbuo nqorm camv nzunc deix se ninh wuov yaauc nyei aqv. Nzuqc baengx maiv zueiz aqv, dongh mv diuh naaiv. Nor la'haux naaiv se mbuo ziex jaang wuov mingh kangx nzuonx daaih, jaang nyiex nzuonx daaih. Mingh hnoi deix ih hnyangx zungv maiv nangc maaih camv orqc. Dongh wuov lungh haanz gorx, lungh hlorngx gorx nor ninh yaac mv nangc maaih camv. Gorngv zunh se mienh muoz ih hnyangx zuangx la'haux se zuangx maiv nangc duqv camv. Maiv nangc hnangv dongh hnangv hnyangx. Naaiv la'haux se hnangv nor deix oc, mienh muoz-doic. Liuz aengx caux zengv mienh gorngv haaix dauh muoz-doic ndau wuov mbuo butv zorngv oc. Mbuo butv zorngv se mbuo se nongc dongh diuh naaiv. Mbuo butv zorngv se mbuo se nongc dongh diuh ninh la'sic yaauc. Gorngv taux butv zorngv nyei gong-gauv oc. Butv zorngv nyei, zoux butv zorngv ndie nor se meih mbuo dorh mv deix la'haux, dorh la'haux nyim daaih. Meih mbuo nongc i norm, i norm la'haux nyei nyim, meih mbuo maeqv daaih liuz aengx zorpc zengv biaa kuaaiv sung, meih mbuo gaatv daaih, gaatv biaa kuaaiv sung zorpc zengv deix i norm la'haux nyim. Liuz aqv, meih mbuo dorh daaih zorpc zengv wuom, zorpc 300 milliliter wuom daaih buov, buov taux haaix zanc ninh nzengc zengc daaih yietc buonc, yietc buonc ziex. 300 meih mbuo buov taux haaix zanc ninh zengc wuov 150 taux 200 milliliter wuov wuom nyungc aqv, meih mbuo ziouc dorh daaih hopv. Hopv nor se ninh se tengx duqv meih mbuo ndau wuov heuc zoux naaic butv zorngv ndie orqc. Aengx cuotv liuz nor se hnangv dongh diuh naaiv se norm la'haux se mienh muoz-doic haaix dauh nyei nziaamv hlang orqc. Maaih dauh baav mienh muoz nziaamv hlang nor meih mbuo nongc duqv horpc dongh norm la'haux naaiv. Yie hnangv nor deix yie nanv zeiv. Meih mbuo nziuc, meih mbuo buov wuom daaih hopv, ninh tengx duqv meih mbuo oc. Naaiv lorqc, dongh norm la'haux naaiv se ninh se heuc duqv se zinh ndaangc yie maaih camv norm video yie ziux bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc wuov. Ih hnoi naaiv yie aengx, yie aengx ziux jiex, ziux daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mangc zien deix naaiv la'haux se ninh se hnangv nor deix. Ih hnyangx ni ninh ndau wuov mv nangc hlo orqc. La'haux ninh mv nangc hlo, ninh faix hnangv nor deix. Hnangv dongh hnangv hnyangx nor se la'haux ninh se camv buonc kungx hnangv nor deix hlo. Guonv ih hnyangx nor ninh mv nangc hlo. Cuotv liuz a'ciangv yie gorngv wuov nor se ninh aengx zoux duqv haaix nyungc ndie, zoux duqv haaix nyungc ndie, zorc duqv haaix nyungc baengc nor mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo aengx 參加 deix bie oc. Zinh ndaangc yie zungv gorngv nyei lorqc, yie gorngv nyei se ih hnoi naaiv yie aengx ca'lengc yie gorngv diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo haaix dauh mbuo bieqc nqa'haav mangc yie norm video deix nor meih mbuo aengx duqv mangc. Camv jiex hnangv yie zungv a'loc jui mingh bun mbuo mienh muoz-doic nongc wuov. Da'yietv se yaac ziex se nor gorngv taux mbuo haaix dauh mbuo zoux nzuov oc, mbuo zoux nzuqc ndaauv. Zoux nzuqc ndaauv nor se meih mbuo hnangv yie gorngv nor, meih mbuo mv zuqc nongc camv lorqc. Hnangv meih mbuo zoux naaiv, meih mbuo zoux mbuo naaiv ga'naaiv ndaang hnangv orqc, mbuo mv zuqc an camv an camv daaih ninh aengx mbiaatc daaih nor yaac mv nangc kuv. Mbuo an i jiex norm hnangv. Mbuo gunv cauv cauv mbuo maeqv daaih oc, maeqv daaih ninh nyim liemh zeiv naaiv kuv mbuo cauv daaih se mbuo zoux benx buonv daaih nyomc zengv mbuo nyei nzuqc orv wuov. Liuz mbuo dorh daaih biou nzuov, biou nzuov ninh se heuc, ninh se latv six ndaang. Yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem naaiv dorngx se maiv haaix dauh daaih maiv nongc dongh norm la'haux orqc. Taux zengv ndau wuov mbuo nyei ga'sie mun mbuo buov hlang haic se heuc duqv se 100 buonc mienh se maaih taux 90 lengh buonc mienh muoz se wuov biauv se haaix zanc zungv maaih zengv naaiv la'haux orqc, maaih norm la'haux orn zengv biauv caux zengv ziex hnyangx ziex cipv nziux weic lorz haaix se mbuo daaih biouv nzuov haaix se dauh heuc daaih se 100 dauh biouv nzuov mbuo zungv oix zuqc nongc naaiv la'haux nyei. Liuz aengx zoux ndie lorz haaix heuc daaih se haaix dauh zungv hiuv duqv se dongh norm la'haux se ninh se zoux duqv ndie yaac orqc. Liuz nor yie oix dapv zengv naaiv ndaangc yie ziux video yie mbuo mingh kangx la'haux, mingh mbietv la'haux, mingh nyiex la'haux, yiem guaan zoux taux dueiv nor ih hnyangx naaiv, ih hnyangx ziangh hoc ninh mv nangc maaih camv daaih nor yie ziux maiv duqv camv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Mv baac se ih hnoi naaiv lo yie mbuo dorh nzuonx daaih orqc. Ih hnyangx naaiv siang la'haux yie mbuo mingh kangx duqv nzuonx daaih nor se yie aengx ziux dienv dien daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mangc. Haaix dauh mienh muoz buatc naaic yaauc nyei, zinh ndaangc yie zuiz mingh bun wuov mbuo mienh muoz-doic mbuo nongc, wuov meih mbuo buatc aengx yaauc nyei nor meih mbuo siev zengv haiz yie gorngv daaih ninh yaauc zeiz nyei, zien nyei nor meih mbuo siev zengv za'nor like bie aengx caux zengv wuov share norm video bun caux mienh muoz deix duqv mangc oc. Duqv mangc liuz mbuo hiuv duqv se norm la'haux se oc ninh se wuov nongc zoux haaix nyungc, ninh tengx haaix nyungc mbuo orqc. Aengx a'cangv maaih diuh yie maiv nangc, yie jangx maiv zuqc gorngv se ndau wuov diuh hnangv norm la'haux se mbuo hnangv mbuo nyanc phở orqc. Mienh muoz-doic heuc zoux phở, yie mbuo naaiv heuc zoux phở, Janx-Zei heuc zoux phở, mbuo heuc zoux mingh nyanc fenv orqc. Nyanc fenv nor se dongh deix Janx-Zei se mv maaih haaix zanc daaih ndau wuov mv maaih dongh norm la'haux an, weic zuqc naaiv se yietc norm ga'naaiv ndang zoux fenv nyei dorngx. Buov dorngx se mv maaih haaix zanc daaih ndau wuov mv maaih naaiv la'haux, haaix zanc mbuo zungv maaih nyei. Maaih zengv naaiv, weic zuqc naaiv se yietc diuh zoux ga'naaiv ndang bun mbuo nyanc, yietc diuh ninh zoux duqv ndie ninh laaix se yaauc oc, bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv. Gorngv mbuox naaiv hnangv, laengz zingh mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc norm video haaix dauh buatc yaauc nyei nor siev zengv like aengx share bun mienh muoz-doic camv deix duqv mangc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv deix.